Halo teman-teman, kalian tahu nggak ini apa? Jadi kemarin aku batuk pilek gitu guys. Wow. Jadi mami aku itu buatin obat herbal gitu guys. Bahan-bahannya ada buah pir, madu, dan jahe. Cara bikinnya, lubangin dulu buah pirnya. Kemudian potong-potong jahe dan kukus. Setelah matang lalu angkat. Kemudian kasih sedikit madu biar ada manis-manisnya gitu guys. Udah jadi deh obat herbalnya. Coba tengok aku minum obatnya nih guys. Adik aku juga karena adik aku bapil juga guys. Enak loh guys. Dalam sehari bapil aku langsung hilang. Kalau mau lihat ini bahan-bahannya ya guys. Silakan mencoba, sampai jumpa. Bye bye.